mida te otsite ? Enam kui 130-aastasele kogemusele tuginedes on meil IFÖS sellest hea ettekujutus. IFÖS Piira on terviklik seeria teie vannituppa. Selles videos näitame teile IFÖS Piira WC-pottide valikut. Kõrge kvaliteediga, nii põrandamudelid kui ka seinapealsed WC-potid, mida teil paigaldajana on lihtne ja kiire paika seada. IFÖS Piira seerias on kaasaegsed WC-potid, mis vastavad igale vajadusele. Saadaval on nii standard kui kõrged mudelid. Nähtava ja peidetud äravooluga ning erineva kujundusega. Kõik WC-potid on uusima rimfri tehnoloogiaga, mis tagab tõhusa loputuse. Koos patenteeritud IFÖKLING glasuuriga muudab see puhastamise ime lihtsaks. IFÖS Piira on loodud Põhjamaade pikast traditsioonist inspireeritud ajatu disainiga. WC-potid on valmistatud kauakestvatest materjalidest. See on hea nii teie klientidele kui ka keskkonnale. Vaatame tooteid lähemalt. IFÖS Piira sari koosneb 5 põranda ja 3 seinapealsest WC-potist. IFÖS Piira 6260 peidetud allavooluga. IFÖS Piira 6270 nähtava allavooluga. IFÖS Piira 6261 kõrge mudel peidetud allavooluga. IFÖS Piira 6262 universaalse äravooluga ja IFÖS Piira Art 6240 seeria tippmudel. Seinapealsed WC-potid on IFÖS Piira 6275 standardne seinapealne WC-pott hea hinnaga. IFÖS Piira Art 6245 disainiteadlike valik ja IFÖS Piira 6293 nähtava loputuspaagiga. WC-pottidel on palju eeliseid ja funktsioone, mis on kasulikud nii teile kui teie klientidele. Väikseim turul saada olev 2- ja 4-liitrise loputusega paak kõikidel põranda- ja WC-pottidel. Kui teie klient soovib 3- ja 6-liitrist loputust, on see hõlpsasti muudetav. Põranda WC-pottidele on saadaval ka hügieeniline kontaktivaba sensor loputus. WC-pottidel on topelt paak, mis hoiab ära kondentsvee tekkimise välimisel paagil. Summutab loputamisel ja täitmisel tekkivad heli ning on ohutu lahendus juhuks, kui portselan peaks purunema. Meie uhi uus loputussüsteem võimaldab samade varuosadega remontida kõiki uusi ja vanu IFÖS Ang ja IFÖS Piira WC-potte. Seadet on põhjalikult testitud enam kui 200 000 loputuskorraga. Loputuskastidel on kiire taastäitmise funktsioon, mis tagab lühikese ajaga valmisoleku uueks loputuskorraks. Prilllaud on hõlpsasti eemaldatav, see teeb puhastamise lihtsamaks ja tagab parema hügieeni. Kõikidel WC-pottidel on patenteeritud kauakestev IFÖKLING glasuur. Veeühendust saab hõlpsasti muuta paremalt vasakule. Ja Spira WC-pottides saab kasutada Fresh WC-pulka, mis hoiab tualeti värske ja puhtana. Kui vajate abi, on meie klienditeenindajad nii veebis kui telefonil teile kergesti kättesaadavad. Ja pidage meeles, et videoid paigaldamisest saab alati veebist vaadata. Meie kataloogidest ja hinnakirjadest saate kiiresti luua endale ülevaate. Kõigile IFÖ WC-pottide varuosadele kehtib 10-aastane garantii ja need on kergesti kättesaadavad. IFÖS tunneme teid ja teie igapäevaseid väljakutseid. Seetõttu võite meid usaldada. Oma aastate pikkuse kohaliku kogemusega tagame teile hästi teostatud ja efektiivse töövoo. Soovite midagi veel?